Mayap a abak pu kekayu ngan, brothers and sisters. Yabe tala pu king misa ding makatuki para king karelang kayadwanan. Shirley Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jane and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Henny and Labi Canlas and family, Bessie Myra Canlas, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Florentino and Rose Francisco, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Debbie Ann Santos, Jefferson Santos, Allen Mande, Elizabeth Lagman and family, Mr. and Mrs. Rod Cabrera, Vicente and Priscilla Marquez, Emer and Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco and Enriquez family, Frank and Ned Adviento, Rayleigh and Gloria Tanueco, Seferino David, May Sunido, Vicky Ball, Liz Aquino, Esme Aquino, Sally Surla, Patricia Sabinian, Manny and Janet Dungca. Para king aldo kebaitan Agripina Capulong. Para king kapagnasan nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Joan Santos, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Miss Alfredo Salazar and family, Maricel Rivera, Clarice Tolentino, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanueco, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Bobby Gibbs, Vince May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Sandy and Red Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corin and Ron Inigo Pino, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Jody Juan Punsalan, Rudy and Ida Aquino. Para king malagwang kapaldanan nang Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Bernice Canta, Olive Pasco, Gloria Dirit Capudo, William Aguilar, Jamie Ann Pino, Florentino Aison, Rosalinda Dato, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Desi Quizon Monsanto, Teresita David, Marvic Chavez, Nolasco Mercado, Tess Lapid. Safe travel na pung Joseph Calma. Pangadi tala pu ding kaladua da ri Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Patrick Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Ching Bian Yu, Alfonso Nieto Abara, Rufino Santos, Africa Malyari, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Telma Ramirez, Pedro Betcha Chino, Concepcion Chinabato, Felix Lagman Sr., Bernardo Quiazon, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanhueco, Angel and Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Luella Castro, Paul Dungca, Elena Apostol, Primo and Fidencia Timbol, Jose Tadeo, at ding baldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ing kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipalagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu ring pusu mi king espiritu ning kekang pamanyapat mayap, ban apamatulan da ka king kapamilatan ding kekeng kaisipan at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal la ring pupuri tungkul kareng bage makayatu, aku man purian ke ing sarili ku. Nung ating mang makapagmaragul, aku man makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang, Hebreo la, aku man Israelita la, aku man lahi na lang Abraham, aku man talasuyu lang Cristo. Anti ku waring mangmang king pamagsalita ku, oneng mas mayap kung talasuyu nang Cristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan, maralas mesukul, miparusan, e mu nanu at maralas mebili king bingit ning kamatayan. Mekatalimang ulit kung tinanggap, tsa 79 a barug latiku kareng Judio. Mekatatlung ulit kung mepalu-palu at minsan mebasibas batu. Mekatatlung ulit ya migliab ing barkung sasaken ku. Minsan kabukas at patingapun kung gagato king dagat. King maralas kung pamaglakbe, mebili kung miyayaliwang panganib, kareng albug, kareng tulisan, kareng kalupang Judio, at kareng pagano, king panganib, kareng siudad, king disyerto, ding dagat, at kareng makapagkunwaring kapatad. Delanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup, at kawa. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali karetang kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo kareng iglesia. Nung ating mimina, karame na ku, at nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panandaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku, e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikayung mayalalipusta. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan ke kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tang purian ing keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu, at pakibatan na ku, karing sablang takut ku, linigtas na ku. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Anting sala, ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, e kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding polilya at ning kalawang at malyari lang luban at panakawan kekayu. Bagkus, tumipun kayung pibandian para karin banua. Karin, alang polilya at kalawang a manyira at alang mapanako a makapanlub. Pablasang numan karin atyu ing pibandian yu, karin atyu mu naman ing pusu yu. Ding mata, ila ring pekasulu ning katawan. Inya nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot, nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing salang atyu keka, maralumdum ya pala, karagul na kasi ning karalumduman a ita. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Kwento. Minsan po may isang nanay tsaka yung kanyang anak na naninirahan sa kabundukan. Kekatamu pu retang kapatad tamung Aeta, karing aliwang lugal, tagbanua o kaya dumagat ding aus da pu. Yung nanay gustong ma-experience nung kanyang anak yung kung ano yung nasa kapatagan, no? So, dela ne, kabataan na, "Anak, o ini bang kanta, abalu mu nung nanu ing bie da ring tau keni. Pero, mimingat ka. Kasi, ning kai ating marok a tau keni king kapatagan," ana. So, dininan neng pera ing anak. Kabataan na, "Paburen da ka bang kanta, adiskubri mu nung nanu ing atyu keni." "Opu, ma. Sige pu, lumibut ku pu inda," ana. So, linibut ya. Kabat, miras ya karetang magtindang karinderya. Sabi na, "Ay, makanyan pala keni, ana. Deng pamangan, ana, makahilera la mu," ana, manita. So, mangutang ya. Kabat, "Makananu pung mangan keni?" ana. "Nung atin kang pera, turu me kanaku, bayaran me, makapangan na ka." So, sabi na, "Mangan ku pa," ana. So, mengan ya. Yan. Kabat ana, "Kanyaman pala," ana. "Agad-agad pala makapangan ka keng kapatagan," ana. "E na kalupa keng bunduk," ana. "Mandakap kami pang babuy, ana, babuy ramu," ana. "Kabat ilutu mi ya pa," ana. "Malambat," ana. Kabat meglibut-libut ya pu, mealiw ya. Kasu, atin pung metung a itang ice drop. Ting, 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 ting. Mekua ya atensyon. Kabat ana, "Nanu yan?" ana. "Ah, ice drop ya ini." "Nanung ice drop?" ana. Kabat pepakit ne. Itang, kabat, "Ay, marimla ya, marimla ya," ana. "Sali na ka," ana. "Ay, bat ku pang mengan," ana, manita. Kabat ana, "E, ali, e di pota mu neng kanan," ana nita magtinda. "O, sige." Kabat kinua ne. Binulsa ne pu. At memasyal ya. Ne? Miras ya apu, maning karakalaka, "Diyos ko, nala reni," ana. Kabat nang mepagal ne, danupan ya. Sabi na, "Ah, atin ku palang ice drop a seli." Kabat nang lawen ne makanita, ala ne, melaso ya. Kabat ana, "Tutu pin sinabi nang inda ku, ana, marok la ring tau keni. Pero bastus la rin, ana. Penako da ning ice drop ku, inimyan da ku pa," ana. Ayan pin warning kekatamu keng gospel. Sabi na, "E ko titipun pibandian na mawawala." Kasi rening nung nanu man atin tamu, temporary la mu ren. Abalitan yu na pu ing milyari napun king Bacolor, king area ning Guagua. Nagkabuhawi pu, migkaalisus ipu-ipu. Deta pung video, malawak ya pu. Ne? At metung karetang miapektuan ing parokya king Cabalantian. Melako ya pu bubung, me-expose ya pu ing altar, ne? Kabat itang ketang dati ku pung parokya, keng Guagua, keng San Pablo, retang pung poste, atin pung metomba. Kaya ala la pung power karin deng aliwang tau. Biglaan pu, mabilis. Detang aliwa pu, mangaragul lang bale. Mesira la, mebakbak la bubung. Kaya tutu pu ing sasabian na ning gospel. Mawala yan keng metung mung iglap. Lalu na ing pera. Pwedeng mapanako, pwedeng masira, mawawala. Temporary mu ing bage keti king yatu. Nanu man ing tinipun mu. Kaya yung iba, no, yung nagtatrabaho, mimingat kayu rin. Kasi ning kai, talagang tipun na kayung tipun. Kabat deng aliwa pu, ma-scam la. Deng aliwa pu, mababankrupt la. Kumusta na pu ing kinikita ninyo? Sapat ba sa inyo? Deta pung aliwa, ne? Itang sasaktu la mu, aldawan, pero milalabas la. Tanong ko lang, sino po yung pinakamagaling sa business? Deng Intsik? Ali la pu kanu. Aliwa ring Intsik. Kasi yung mga Intsik, maliit yung mata, liit kita. Yan. Yung magaling, yung mas magaling, yung deta pung maragul mata, kasi laki kita. Pero yung pinakamagaling, yung duling, doble kita. Yan. Ang galing nung ano natin, no, salita natin. Para patungkulan ketang panakitan, sinasabi natin, kita. Nanu yung penakitan mu? Ikit, akit. Ano, magkano na ang kinita mo? Andyang detang aliwa pung expression, ban ta ilarawan itang ugali na ning tau, makabasi ya ketang mata. Kunyari itang deng swapang, nanu ing aus karela? Masaklo mata. King Tagalog atin la rin, takaw mata. Ne? Itang buri mu ngang kuanan. E, king gospel, atin ya rin pung warning. Sabi na, "Kung matino ang mata mo, mapupuno ng liwanag ang buhay mo." Pero patse marok la kanu ring kekang mata, kumat mu yang kararumduman ing kekang katawan, pati ing kekang pangatau. Kasi nakasalalay kung ano yung tingin mo sa mga bagay-bagay. Karin ya pu makasalale itang panugali mu mu naman. Kasi kalupa da retang makipagkapwa tau, ot mo maimut la. Kasi ang tingin nila, deserve nila yung pinagpaguran nila para sa sariling pakinabang. Ikayu pu, nanu lawe yu kareng bage-bage? Natatandaan niyo yung kwento tungkol dun sa Intsik na businessman na namamatay na, atyu ne king deathbed na. Mangkingalu ne, e na na masyadung akakit. So sabi na, "Nasaan ang aking asawa?" Tapos sabi, "Han, nandito lang ako sa tabi mo." "Nasaan ang aking panganay?" "Daddy, nandito po ako." "Nasaan si bunso?" "Daddy, eto po ako sa tabi mo." "Nasaan ang aking única hija?" "Daddy, eto po ako." Tapos sabi ng tatay, "Nandito kayo lahat?" "Opo, Daddy, nandito po kami lahat." "Eh, sino nagbabantay sa tindahan?" "Sayang, kikitain natin ngayon." Diyos ko, mamate ne mu, ne? Ita pang kayang panakitan. E la mabiasa ring aliwang tau na panabilinan da katamu, e tamu adala ing kekatamung tinipun king kasumangid a bie. Mebiasa ta naman ita? Tutu. Kasi depende yan ketang nung makananu ka makipagkapwa. Ketang panugali. Kasi yung iba, ang tingin nila sa mga pinagpaguran nila, sa kanila lang. Ila mu. E ko manyad kanaku. Kaya pin, masaklo la mata, matako la, maimut la. Pero kung ang tingin mo sa mga bagay-bagay ay pinagkatiwala lang, di ba? Uling lalabas la reni. Mas maging generous ka. Mas maging makabuklat ka palad kareng aliwa. Ikayu pu patse makipangan kayu, kumusta? Kukunan yu ngan nung nanu ing makayapag. Kasi penabilin na pung mami ku, lawen yu pa nung nanu itang buri yu. Bat kuma kayu pang ditak-ditak. Bang ta balu yu nung nanu itang buri yu, ita na ing balikan yu. Kesa ketang kuma na kung kuma, kabat nang aliwa, "Ay, ak pala buri ini, e." Nanu malyari? Masayang. Sa dapat ating aliwang makinabang, pero sinayang mu uling masaklo ka mata. Deng aliwa, iting ugali da. Di ba, nakita niyo na yung commercial nung isang soft drinks, itang RC Cola? Di ba nauso na po ngayon yung Sharon Sharon? Itang "Balutin mo ako." Yan. Kasi keng party, mahilig na mamalot deng tau. Di ba nung midinan kayung chance, mekipangan na kayu, mamalot ko pa? Ngeni pu gewa da ne pung legal. Kasi pu pilan na kung beses mekipag-party, kabat mag-announce ya pu itang host, ne, itang MC, sabi na, "O, narito na po ang favorite part ng mga bisita." Kabat patigtig de pu itang, "Balutin mo ako." Kabat atin na pung maka-ready containers, kunin na po ninyo kung ano yung gusto ninyo. E, ita pu ing context na nitang commercial, tang RC Cola. Dumating po yung nanay. Tapos tinawag niya yung kanyang asawa tsaka yung anak na dalagita. Tapos sabi, "Punta kayo dito, may dala akong pagkain." Tapos nagtanong yung mister, "Oh, saan ka galing?" "Ah, birthday nung anak ni Aling Nene. Kaya nagbalot ako." Tapos nilabas niya yung isang plastic na pagkain. Tapos biglang nilabas niya sa bag yung naka-food keeper, maka-Tupperware. Kabira-biritang tutuking lulwal, no? Metung yang kawang pansit. Yeah. Kabat, linwal na naman itang metung kalderong nasi. Kabat tutuki, itang buong lechon, lulwal ya ketang bag makanyan, no? Kabat lulwal la pu retang lobo, ne? Kaya reta pung itang mister ampo itang anak, magtaka la makanyan, ma-amaze la. Kabira-bira pu, lulwal ya pu itang clown, ne? Itang mag-perform. Lulwal ya rin pu i Junjun. I Junjun, mangamu siya. Diyos ko, no, karin ku. Kabat lulwal ya rin pu itang impersonator ng Sharon Cuneta. Kabat mengan la. Ay, itang talwi pala. Itang soft drink. Siyempre, ita pu ing popromote da. Pero mengan la, masaya la. Kabat bigla yang mig-burp itang clown. Ana, kameli la. Kabira-bira, lulwal ya i Aling Nena. Sabi na, "Mare, nakita mo ba si Junjun?" At meyari ya pu itang commercial. Nung ikayu pu, manita rin? O. Dido pati pu retang decors, deta pung aksente, "Ay, pwede kaya kayang uli niya." O yan pu ing aus dang masaklo mata. Buri tamu ngan, itang akakit tamu, iuli tamu. Pero ing makalungkut, apin itang, e na kalupa ketang commercial. Nang inuli na nitang ima, pepakanan na naman ketang asawa na, ketang anak na, ketang clown, ketang lupang Sharon Cuneta, at meg-enjoy la. Deng aliwa, suapang la, babandian da ngan, pero e da buring idake. Di ba e tala buri ring suapang? Deng masaklo mata. Kasi ing aus tamu karela, makasarili. Agyu da naman, pero e da buring gawan itang magdake la. Nanu ing apala mu ngana pin king Bible, nung abandi me ing buung yatu, pero king pamagkamit kaniti, mawala ne man ing kaladua mu? Alang kwenta. Maski mananu pa karaling pera mu, nung e ka magdake, alang kwenta. O yan pu ing panalangin tamu ketang opening prayer. Ibie me ing espiritu ning pamandapat mayap, pamaging maganaka. Kasi nung sakmal ka gamat, ing aus keka, maramut. No? Labi ne pu itang image, patse e ka bisa mamie, dinan na, e ku bisa. Pero patse biklat me yan, ing aus keka, bukas palad. Ing bukas palad, magdake ya, mag-share ya. Ing takut da kasi ring aliwa, patse biklat ding palad da, bala da kagisanan la. E da balu, patse biklat me ing palad mu at dinake me, ing Apung Ginu, palitan ne yan, masigit ketang pigkalub mu. Kasi ing kutang karetang madamut, nanu ing pakibat da king Apung Ginu potang marap na la king final judgment? Kasi pare-pareho lang ang itatanong sa atin. Hindi niya itatanong, hindi itatanong ng Diyos, "Magkanu la ring pera mu king bangko? Makananu karakal ing tipun mu? Makananu karagul ing bale mu? Pilan la ring kotse mu?" Ala pung ikutang karin. Nanu ing kutang na ning Apung Ginu? Atyu king Bible. Sabi na, "Nang danupan ku, pepakanan mu ku. Nang mau ku, pepainuman mu ku. Nang lubas ku, pepaimalanan mu ku. Nang masakit ku, binisita mu ku." Nanu la pu rete? Pamandapat mayap. At mananu tamung pakit kayapan, itang potang gagamitan tala ring blessing tatanggapan tamu king Apung Ginu, ban tang makasaup karing aliwang tau. Detang blessings tinggap tamu, gagamitan tala, bang itamu mismu maging blessing tamu karing kaparang tau. Gamitan la. Deng kayamanan atyu, atin kayu, deng tinipun yu, detang pipagalan yu, bang kanita makapanyaup karing aliwa. Magdake kayu, bang kanita pakit ganaka. Kasi ing bunga ning mayap yung dapat, ya ing tune kayamanan. Ya mu ing adala mu king kasumangid a bie. Deta mu ring pwede mung pagmaragul king Apung Ginu. Detang dakal da retang taung sinopan mu, pepakanan mu, pepainuman mu, pepaimalanan mu. Tandanan yu pu, nanu mang atin kayu, anytime, mawala yan. Mapanako, masira, masilab, temporary mu yan. Kaya sabi na, tumipun kayu, itang tutung kayamanan. At ing tutung kayamanan, itang bunga ning kekatamung kayapan. Deta mu retang manatili, deta mu retang e mawala. Amen. Talakad ko pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Nga tamung manalangin kaya, Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo at ding sablang pastul ding kaladua. Masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud at mikatawang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus para karing balang metung karela, at mibie-bie lang tune lugud at pamanintindi king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub, sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud, bang gawang kapamayaran para karing makasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpang atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king kekeng pamipasalamat king mitmung lugud at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan. Kapamilatan na mu rin ning pusu nang Jesus a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, pagdala ra ke sanang tetagan at pamikakaintindi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Ya ing kekang amanu a king kapamilatan na, lelangan me ing yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yang Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing laman king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Hosana, king lagyu ning Ginu, king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Gloria king lagyu ning Ginu, gloria king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ing tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami ing papasyag. Angga king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. panaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keni king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya angga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning mengin penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing pagtulapan mu ika, kaladwa kung tutung mawa, king lubus at ganaka mu. Alang galak keka, Ginu, Sisikan ku. Kapag subuk at binye mu, tinggap ku manyaman king lub ku. Uling kanakung katawan, ya ing keka namang demulan. Alang galak keka, Ginu, Sisikan ku, sisikan ku. Iti mawa me ing lub ku, sake mu ku king palad mu. Palipan a kasakitan, kakulang pagtagumpayan. Alang-alang keka, Ginu, ing kainan ku, pagkaulan ku, pisawan tutupan aku. Dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub me kekami ing tinape ning bie. Katmuan mu ke sana king upaya ning Espiritu Santo, at ibayu mu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, Pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among.